عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد فكل عام وأنتم بخير، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبلغنا رمضان وأن يجعلنا من الصائمين فيه والقائمين، وأن يكرمنا بقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau Syekh Amr tadi kemudian setelah membaca puji-pujian kepada Allah dan bersalawat kepada Rasulullah SAW, beliau mengucapkan kullu amin wa antum bi khair, yaitu artinya mudah-mudahan kita diberikan keselamatan oleh Allah, diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita nanti disampaikan oleh Allah ke bulan Ramadan dan kita bisa menjalankan semua ibadah di sana, menjalankan puasa dan menjalankan sholat tarawih dan semua ibadah dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Allahumma amin. اللهم آمين. أما بعد إن شاء الله في هذه الدقائق سنتكلم عن أحكام الصيام، ونبدأ إن شاء الله بأحاديث عن فضل الصيام. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah pada kesempatan kali ini saya akan menjelaskan tentang hal-hal yang berkaitan tentang puasa dan semua hal-hal yang berkaitan dengannya. ورد في الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Dalam sebuah hadis dijelaskan bahwasanya dari sholat ke sholat yang lain, dari Jumat ke Jumat yang lain adalah sebagai penggugur dari dosa-dosa kita. Dari setiap sholat Jumat ke sholat Jumat yang lain adalah penggugur dari dosa-dosa kita, asalkan kita meninggalkan dosa-dosa besar. شهر رمضان هو شهر الإحسان وشهر البر، وكان رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجود ما يكون في شهر رمضان، وكان أجود من الريح المرسلة صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bulan Ramadan adalah bulan untuk kita melakukan ihsan, melakukan kebaikan kepada semua manusia. Dan dikatakan bahwasanya Rasulullah SAW di bulan Ramadan itu beliau lebih loman daripada angin yang berhembus. روى الإمام ابن خزيمة رضي الله عنه عن سيدنا مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن شهر رمضان هو شهر الصبر، والصبر ثوابه الجنة. Yang Imam Ibnu Huzaimah mengatakan bulan Ramadan itu adalah bulan di mana kita harus melakukan kesabaran, dan kesabaran kita di bulan Ramadan itu akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala nantinya dengan surga. وشهر رمضان هو شهر يزاد فيه رزق المؤمن. Dan bulan Ramadan adalah bulan di mana kita diberikan tambahan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. من فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه وعتقا من النار. Barang siapa yang pada bulan Ramadan itu kemudian memberikan buka puasa kepada orang yang berpuasa, maka sebab dia memberikan makan puasa itu akan menyebabkan diselamatkannya dia dari api neraka. وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. Dan pahalanya juga adalah orang yang memberikan puasa di bulan Ramadan, makan orang yang memberikan buka puasa kepada orang berpuasa di bulan Ramadan, maka dia akan mendapatkan pahala persis sama seperti pahala orang yang berpuasa itu. إذن فضائل شهر رمضان كثيرة جدا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا في هذا الشهر، وأن يكرمنا فيه بالذكر والدعاء والقيام والصيام، وأن يجعلنا فيه من المقبولين. آمين. Dan mudah-mudahan
dari fadilah yang sudah sebutkan kita dari bulan Ramadan yang sangat banyak ini, mudah-mudahan kita semua bisa mengisi bulan Ramadan nantinya dengan apa? Dengan berpuasa, dengan sholat tarawih, dengan sholat tahajud, dan membaca Al-Quran dan semua amal-amal ibadah yang lain, dan mudah-mudahan semuanya itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. الصوم هو الإمساك، يعني أن تمسك عن جميع المفطرات من طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس مع النية. Definisi atau arti dari shaum atau puasa adalah kita menahan diri dari makan dan minum serta hal-hal yang membatalkan puasa dari sejak fajar shadiq sampai tenggelamnya matahari dengan niat. طبعا تمسك عن المفطرات الطعام والشراب والجماع. يزيد العلماء هنا ويقولون بأن أهل الصفوة وأهل الخير يمسكون عن كل شيء يغضب الله سبحانه وتعالى. Maka orang yang berpuasa itu diantara larangannya adalah agar puasanya sah, dia harus menahan dari makan dan minum dan semua hal-hal termasuk jima dan lain-lain. Dan orang-orang yang mempunyai kedudukan yang tinggi, yang mempunyai hati yang bersih, mengatakan memang selayaknya orang-orang itu kemudian berusaha untuk meninggalkan semua hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. فيمسكون عن غض البصر عما حرم الله ويمسكون ألسنتهم عن الكلام فيما لا يعنيهم وعن الغيبة والنميمة وقول الزور وكل المعاصي التي تتعلق باللسان. Maka orang yang berpuasa juga selayaknya adalah menjaga pandangannya agar tidak melihat daripada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjaga lisannya agar kemudian tidak kemudian menggunjing atau mengadu domba, dan menjaga semua hal itu karena dia sedang berpuasa karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. ويمسكون عن أن تسمع آذانهم ما لا يحل من الكلام المحرم. يقول الله تعالى إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Dan kemudian dia juga harus menjaga telinganya agar tidak mendengarkan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran dikatakan sesungguhnya pendengaran kita dan penglihatan kita semuanya ini akan nantinya akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. فمن أمسك عن الطعام والشراب والمفطرات الحسية ولم يمسك لسانه عن الأذى ولم يمسك عينه عن المحرمات ولم يمسك أذنه عن المحرمات فهذا لا ثواب له على الصيام. Maka orang yang berpuasa kemudian dia mencegah dirinya tidak makan, tidak minum, tidak jima, tapi dia tidak bisa mencegah mulutnya untuk menyakiti orang lain dan mendengarkan hal-hal yang haram, maka orang yang semacam ini walaupun dia berpuasa dia tidak mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. ومن هنا جعل العلماء أنواع الصيام 4. النوع الأول صيام العوام. Maka dari penjelasan ini ulama kemudian membagi puasa itu menjadi 4 bagian. Bagian yang pertama adalah puasanya orang awam. ومعنى صيام العوام وهو الكف عن شهوتي البطن والفرج فقط. Maka puasanya orang yang awam ini adalah dia hanya menjaga dirinya, mencegah dirinya untuk tidak kemudian melakukan syahwat daripada syahwat mulut ataupun syahwatnya farji, kemaluan. النوع الثاني من أنواع الصيام صيام خواص العوام وهو الصوم عن شهوتي البطن والفرج مع الصوم عن كل قول وفعل مؤذن. Kemudian tingkatan yang kedua adalah puasanya khawasul awam. Apa itu puasanya khawasul awam? Dia mencegah dari syahwat daripada perut dan juga farji, tidak makan dan kemudian tidak jima, tapi dia juga mencegah mulutnya atau semua anggota badannya untuk melakukan hal-hal yang keji, termasuk ghibah dan namimah dan lain-lain.
صوم العوام كف عن شهوتي البطن والفرج، صوم خواص العوام كف عن شهوتي البطن والفرج، مع صوم اللسان والأذن والعين عما حرم الله سبحانه وتعالى. هذا النوع الثاني. النوع الثالث وهو صوم الخواص. Yang pertama tadi adalah siyamul awam, puasanya orang awam, cukup dia mencegah atau menjaga dari syahwatnya perut dan syahwatnya kemaluan. Adapun khawasul awam, selain mencegah syahwat dari perut dan kemaluan, dia juga mencegah lisannya dan semua anggota badannya dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga adalah puasanya khawas, puasanya orang khusus. Amma shaumul khawas hada وهو الصوم عن جميع ما سبق مع الصوم عن غير الذكر والعبادة، يعني وقته كله في الذكر والعبادة. Maka perbedaannya dari yang keduanya, puasanya orang khusus ini adalah selain dia melakukan hal-hal yang dilakukan oleh dua kelompok yang tadi, dia kelompok yang orang yang ketiga, puasanya orang khusus ini, dia tidak melewatkan satu pun dari waktunya kecuali untuk zikir dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Shaumul a'la wa hadza siyam as-siddiqin was-salihin, shaum khawas al-khawas wa huwa an yasuma qalbuhu amma siwa Allah Subhanahu wa taala fala yata'allaqu qalbuhu bi shay'in siwa Allah. Adapun yang keempat disebut dengan khawasul khawas. Apa itu puasanya khawasul khawas? Adalah puasanya orang di mana hatinya ketika dia berpuasa tidak ada sesuatu di hatinya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka ini adalah tingkatan yang keempat yang disebut dengan khawasul khawas. فنحن إن شاء الله قبل أن يدخل رمضان ننوي النية بأننا نحاول أن نرتفع عن صوم العوام وعن صوم خواص العوام، وأن نكون في صوم الخواص أو في صوم خواص الخواص، يعني نختار مرتبة عالية من هاتين المرتبتين، نكسب من الذكر والعلم والعبادة في شهر رمضان، وأن نفرغ القلب عما سوى الله سبحانه وتعالى. Maka kita menjelang memasuki bulan Ramadan ini, kita niatkan dalam hati kita, mari kita tingkatkan lagi nilai puasa kita. Yang awalnya mungkin kita puasanya orang awam atau khawasul awam, kita tingkatkan yang lebih tinggi kepada puasanya orang khusus ataupun khawasul khawas. Kita tingkatkan kepada itu, yaitu ketika kita memperbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbanyak ibadah, dan juga dengan mengosongkan hati kita daripada selain Allah Subhanahu wa taala. Wa nantabih إلى من يقع بلسانه في محرم أو بعينه في محرم، ينتبه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. Dan hati-hati atas peringatan yang sudah diberikan oleh Nabi Muhammad SAW untuk kita menjaga anggota badan kita, menjaga mata kita untuk tidak melihat haram, karena dalam sebuah hadis disebutkan banyak sekali orang yang berpuasa tetapi dia tidak mendapatkan apa-apa dari puasanya kecuali lapar dan haus saja. نعم. متى أو أول ما فرض الصيام، يعني أول صيام حدث للنبي صلى الله عليه وسلم، اختلف العلماء في ذلك، فبعضهم قال أول صيام صاموه الصحابة والنبي صلى الله عليه وسلم هو يوم عاشوراء. Maka berikutnya saya akan menjelaskan sedikit tentang sejarah puasa ini. Kapan pertama kali baginda Nabi besar Muhammad SAW berpuasa? Sebagian pendapat mengatakan beliau berpuasa pertama kali adalah namanya puasa Ashura. فعندما قدم النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة، أول ما ذهب إلى المدينة المنورة وجد اليهود يصومون، فقال ماذا تصومون؟ قالوا نصوم يوم عاشوراء وهو يوم نجى الله سبحانه وتعالى فيه سيدنا موسى من فرعون وأغرق فرعون، ويوم عاشوراء هذا هو العاشر من محرم، فصامه النبي صلى الله عليه وسلم وصامه الصحابة بعده. Puasa Ashura ini pertama dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW ketika beliau
pertama kali datang ke kota Madinah. Pada tanggal 10 Asyura terjadi istilahnya melihat beliau kepada orang-orang Yahudi itu sedang melakukan puasa. Ditanya oleh Nabi, apa puasa yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi? Mereka bilang, kami berpuasa pada 10 Asyura ini karena pada hari ini Allah menyelamatkan Nabi Allah Musa dari Fir'aun. Akhirnya Nabi Muhammad SAW mengatakan kita akan berpuasa karena kita lebih berhak daripada Nabi Musa daripada orang Yahudi. طبعا النبي صلى الله عليه وسلم كان في مكة قبل الهجرة 13 سنة، ثم هاجر إلى المدينة وبقي فيها 10 سنوات، فكان عمر دعوته صلى الله عليه وسلم 23 سنة، 13 في مكة و10 في المدينة. فأول سنة في المدينة السنة الأولى من الهجرة صام فيه عاشوراء. Sebagaimana yang kita tahu, Nabi Muhammad SAW itu 13 tahun berada di Mekah, 13 tahun, kemudian hijrah berada di Madinah sekitar 10 tahun. Artinya umur dakwah Nabi Muhammad SAW itu sekitar 23 tahun. Dan puasa Asyura ini dilakukan oleh Nabi Muhammad pada bulan Asyura, pada saat pertama kali beliau datang ke kota Madinah. في السنة الثانية من الهجرة فرض صيام رمضان على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى أمته. Baru ketika beliau memasuki tahun kedua dari bulan Hijriah di Madinah itu, beliau kemudian diwajibkan kepada beliau puasa Ramadan. ورمضان كان مفروضا أيضا على الأمم السابقة التي قبلنا كأمة سيدنا موسى وأمة سيدنا عيسى وأمة سيدنا إبراهيم وغيرها من الأمم. فقال الله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Dan puasa Ramadan ini juga sudah pernah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat-umat sebelum kita, pada umatnya Nabi Musa dan umat-umat yang lain. Maka Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan bagi kamu sekalian berpuasa sebagaimana puasa itu diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kalian bertakwa. وقبل أن ندخل إلى أحكام صيام رمضان هناك أيام في الأسبوع وأيام في الشهر كان يصومها رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحافظ عليها. Sebelum kita jelaskan tentang puasa Ramadan ini, saya ingin menjelaskan sedikit bahwasanya Rasulullah SAW selalu melakukan puasa walaupun tidak pada bulan Ramadan, yaitu puasa yang beliau selalu istiqamah baik dalam satu bulan ataupun dalam satu minggu. Beliau selalu melakukan puasa. فكان صلى الله عليه وسلم يصوم كل يوم اثنين دائما يحافظ عليه في غير رمضان. سئل عن ذلك فقال صلى الله عليه وسلم ذاك يوم ولدت فيه. Nabi Muhammad SAW selalu menjaga untuk berpuasa di hari Senin. Di luar Ramadan, Nabi Muhammad selalu berpuasa di hari Senin. Ketika ditanya tentang hal itu, dijawab oleh beliau, pada hari Senin itu adalah hari di mana aku dilahirkan. وكان يصوم يوم الخميس ويحافظ عليه وسئل عن سبب الصيام يوم الخميس قال ذاك يوم ترفع الأعمال فيه إلى الله وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Beliau juga menjaga untuk selalu berpuasa sunnah pada hari Kamis. Ketika ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, kenapa engkau berpuasa pada hari Kamis? Dijawab oleh Rasulullah SAW, hari Kamis adalah hari di mana diangkatnya amal oleh hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, maka aku ingin diangkat amalku dalam aku keadaan berpuasa. وكان صلى الله عليه وسلم يحافظ أيضا على 3 أيام من كل شهر، وهو اليوم 12 من الشهور الهجرية، 12 والثالث عشر والرابع عشر والخامس عشر، وتسمى بالأيام البيض. Nabi Muhammad SAW juga melakukan puasa sunnah setiap bulannya. Jadi beliau berpuasa tiap bulan itu pada tanggal 12, 13, dan 14. Itu disebut dengan ayyamul bid, yaitu
hari-hari di mana bulan purnama sedang terang. أيضا من الصيام المستحب أنه صلى الله عليه وسلم كان يحافظ على صيام يوم عاشوراء أي اليوم العاشر من شهر المحرم، وشهر المحرم هو بداية السنة الهجرية. Nabi Muhammad juga sering melakukan puasa di tanggal 10 dari bulan Asyura, bulan Muharram, yaitu disebut dengan puasa Asyura. Bulan Muharram ini adalah bulan di mana dimulainya bulan Hijriah. أيضا في شهر ذو الحجة كان يصوم يوم 9 من شهر ذي الحجة وهو يوم عرفة، وهذا اليوم هو يوم يكفر سنة ماضية وسنة باقية. Nabi Muhammad SAW juga berpuasa pada tanggal 9 Dzulhijjah, yaitu pada hari Arafah. Beliau berpuasa karena puasa itu kemudian menggugurkan dosa-dosa tahun sebelumnya. هذه هو الصيام المستحب الذي كان يواظب عليه النبي صلى الله عليه وسلم، ومن هنا قال صلى الله عليه وآله وسلم أن بابا من أبواب الجنة يسمى الريان لا يدخل منه إلا الصائمون، والصوم هذا العمل قال الله عنه هو لي وأنا أجزي به. Maka orang-orang yang kemudian menjaga atau meniru baginda Nabi Muhammad SAW melakukan puasa-puasa sunnah yang tadi sudah disebutkan, maka nanti di surga dia akan masuk pintu khusus yang disebut Ar-Rayyan. Ar-Rayyan ini adalah pintu yang kemudian disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang gemar berpuasa di dunia. طيب نأتي الآن إلى حكم صيام يوم الشك. ويوم الشك هذا هو اليوم الذي يكون قبل رمضان ولا ندري هل الليلة القادمة هل هي من رمضان أم لا، فما حكم صيام هذا اليوم؟ Yang penting juga saya akan menjelaskan tentang puasa di hari Syak, hari di mana puasa kita tidak tahu besok ini sudah masuk Ramadan atau tidak. Itu namanya as-shaum fi yaum Syak, puasa di hari di mana kita tidak tahu besok Ramadan atau tidak. صوم يوم الشك هذا ممنوع حتى ولو جاء يوم الاثنين أو يوم الخميس، لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال من صام يوم الشك فقد عصى أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. Jadi berpuasa di hari-hari Syak, hari yang ragu, kita tidak tahu ini sudah masuk bulan Ramadan apa enggak. Hari-hari mepet antara bulan Sya'ban dan Ramadan itu kita enggak tahu, itu dilarang oleh Rasulullah untuk berpuasa di hari-hari itu. Bahkan beliau mengatakan barang siapa yang berpuasa pada hari-hari itu, hari Syak itu, maka dia telah berbuat maksiat kepada Abul Qasim, kepada Nabi Muhammad SAW. لكن لو هناك شخص هو طول السنة يحافظ على صوم يوم الاثنين وصوم يوم الخميس فهو خارج من هذا الحكم، أو هناك شخص يصوم صوما واجبا عليه كأن نذر لله أن يصوم عدة أيام فوافق صومه صوم يوم الشك، فهذا خارج عن عدم أو حرمة صيام يوم الشك. Adapun orang yang 1 tahun atau kebiasaannya itu sudah sering berpuasa sunnah Senin Kamis, kemudian yaum Syak ini ketepatan dengan hari Senin, maka nggak apa-apa bagi orang yang seperti itu, dia tidak apa-apa karena memang bertepatan dengan dimana dia biasa melakukan puasa setiap tahunnya. Atau orang yang kemudian bernazar, nazar itu wajib dilakukan, kemudian bertepatan dengan hari yaum Syak, hari Rabu, perbatasan antara Sya'ban dan Ramadan, maka orang yang seperti ini kemudian tidak masuk dalam pengharaman yang disebutkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. طيب السؤال الآن هل الصوم يكفر كل الذنوب؟ Pertanyaannya tadi saya menjelaskan ada puasa yang kemudian menghilangkan dosa-dosa selama 1 tahun. Apakah puasa seperti ini bisa menghapus semua dosa? النبي صلى الله عليه وسلم قال من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Maka Nabi Muhammad SAW menjelaskan tentang puasa Ramadan yang disebutkan
barang siapa yang berpuasa Ramadan dengan iman dan hanya mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan diampuni apa-apa yang telah terdahulu dari dosa-dosa. طبعا الذنوب منها صغائر ومنها كبائر، والكبائر هذه والعياذ بالله منها ذنوب أي كبائر بينك وبين الله وكبائر بينك وبين الخلق. Maka macam-macamnya dosa itu ada dosa kecil, ada dosa besar. Ada dosa kecil antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ada dosa kecil antara kita dengan manusia yang lain. الذنوب الصغائر هذه تكفر بصيام رمضان. Maka dosa-dosa kecil ini yang kemudian nanti bisa kemudian dihapus oleh puasa Ramadan. والذنوب الكبائر التي بينك وبين الله فالله سبحانه وتعالى كريم ويتجاوز في حقه فيغفرها. Dosa besar yang kita lakukan ketika kita bersalah kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala adalah Maha Pengampun dan Maha memberikan maaf, maka insyaallah dosa-dosa besar juga akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. أما الذنوب الكبائر التي بينك وبين الخلق هذه أمرها معلق بالشخص الذي ارتكبت في حقه الكبيرة، فإما أن تستسمحه فيغفرها الله سبحانه وتعالى لك، وإما يظل أمرها إلى يوم القيامة فيقتص من حسناتك بقدر هذه المظلمة. Adapun dosa besar yang berkaitan dengan manusia yang lain, maka ini disebut mu'allaq. Artinya apa? Kita tidak akan diampuni oleh Allah sebelum kita meminta maaf kepada orang itu. Artinya kita harus segera minta maaf kepada orang itu, atau dosa itu akan terus kita bawa sampai hari kiamat, di mana nanti di penghitungan yang akhir, karena kita belum meminta maaf, maka dosa-dosa kita atau kebaikan kita akan kita serahkan kepada orang yang kita punya salah. ولذلك نحاول ألا نقع في ذنوب في حقوق الخلق، لأن حقوق الخلق مبنية على المشاحة، أي أن العبد إذا جاء يوم القيامة وله عندك حسنة لابد أن يأخذها منك. فبعض الناس يأتي يوم القيامة وله حسنات كأمثال الجبال، ثم يأتي قد اغتاب هذا وظلم هذا وتكلم عن هذا، فكل يأخذ من حسناته حتى تفنى جبال الحسنات، ثم يأخذ من سيئاتهم وتطرح عليه ثم يطرح في جهنم والعياذ بالله. Maka sebisa mungkin kita harus menghindari mempunyai salah kepada manusia yang lain, karena salah terhadap manusia ini berbeda dengan salah kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah kepada manusia, kalau kita tidak minta maaf kepadanya sampai hari kiamat, ada orang yang kemudian sampai di hari kiamat punya pahala sebesar gunung, tapi karena dia ketika di dunia suka menyakiti orang, bergibah kepada ini, punya kesalahan yang banyak, akhirnya diambil kebaikan-kebaikan. Sudah habis kebaikannya, kemudian masih ada dia orang yang sana sama dia, akhirnya apa? Sudah habis kebaikannya, dosanya orang dilimpahkan ke dia karena sudah nggak ada kebaikan yang bisa diambil. Maka hati-hati untuk kita tidak berbuat salah kepada orang lain. طيب سيأتي الآن سؤال، كلنا مثلا أو بعضنا بينه وبين الخلق ذنوب، ماذا يفعل؟ تدعو دائما وتقول اللهم ما كان بيني وبينك فاغفره، وما كان بيني وبين خلقك فتحمله عني، فتأتي يوم القيامة الله يتحمل عنك تبعات الخلق. Maka di antara tips agar kita kemudian terhindar dari merugi nanti di hari kiamat adalah dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, apa kesalahanku dengan Engkau maka ampunilah. Adapun kesalahanku dengan sesama makhluk maka tolong ya Allah bantu aku nanti di hari kiamat, bantu aku untuk menyelesaikan kesalahan itu. Summa in kana al-haqq alladhi akhadhtahu min insan malan fahawil an tarudda ilayhi hadha al-mal. Maka apabila berkaitan dosa kita itu berkaitan dengan harta yang kita ambil dari seseorang,
maka berusaha kita untuk kemudian melunasi apa yang kita ambil dari orang lain itu. حتى ولو كان هذا المال قليلا وأن تستسمحه بأنك أخذته بغير حق منه. Walaupun harta atau uang yang kita ambil itu adalah kecil sekali, tapi kita harus kemudian mengembalikan apa yang sudah kita ambil dari orang tersebut. وإن كان حق هذا الشخص الذي ظلمته به حق في عرضه، يعني اغتبته، تكلمت عنه كلاما لا يحب أن يسمعه منك، تستسمحه. فإن لم تستطع أن تستسمحه وأن تطلب عفوه، عليك أن تدعو له بقدر ما تكلمت عليه. Adapun apabila kita punya salah kepada orang, misalnya kita menggibah dia, ngomongin kejelekannya kepada orang yang dia tidak suka akan tersebut, maka kita harus segera datang kepada orangnya untuk kita minta maaf saya sudah menggibahi Anda. Kalau kita nggak bisa melakukan hal itu, maka kita harus berdoa kebaikan untuk orang itu sebanyak kita ketika bergibah kepada orang tersebut. سيدنا معاذ بن جبل رضي الله عنه قال يا رسول الله هل نحن مؤاخذون بما نتكلم؟ قال ثكلتك أمك يا معاذ وهل يكب الناس في النار على وجوههم إلا حصائر ألسنتهم؟ فنحذر من اللسان، احذر دائما من اللسان ولا تتكلم إلا بكلمة فيها خير أو معروف أو مصلحة. Sayyidina Mu'adz bin Jabal kemudian bertanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, apakah kita akan kemudian dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari kata-kata yang kita keluarkan setiap harinya? Maka Rasulullah menjawab, banyak sekali nanti orang yang kemudian di neraka itu kemudian masuk neraka gara-gara perkataan mereka. Maka hati-hatilah jangan sampai apa-apa yang kita keluar dari mulut kita ini menyakiti daripada orang lain. ثم ذكر العلماء شيئا عظيما جدا وهو الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. فأنت إذا أكثرت الصلاة على النبي فإن الله يصلي عليك، وصلاة من الله واحدة عليك كافية أن تغفر جميع الذنوب، وإن شاء الله يتحمل عنا الله جميع التبعات. نسأل الله سبحانه وتعالى في هذا الصباح المبارك أن يكرمنا بالعلم النافع والعمل الخالص والحمد لله رب العالمين. Kemudian pesan terakhir dari saya, sebagaimana dikatakan oleh para ulama, perbanyak kita membaca sholawat kepada baginda Nabi besar Muhammad SAW, karena ketika kita membaca satu sholawat kepada baginda Nabi, maka kita akan dibalas 10 sholawat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga itu bisa menjadikan amal-amal kita menjadi banyak, dan juga mudah-mudahan dengan hal tersebut dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian yang bisa saya sampaikan. Kalau ada yang ditanyakan terkait yang disampaikan oleh beliau, saya persilakan. Dari Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terkait dengan puasa Ramadan yang sebentar lagi sudah akan kita masuki. Nah, di Indonesia ini biasanya kan ada perbedaan. Di yang satu hari ini sudah memasuki puasa, yang lainnya masih besok. Nah, untuk yang seperti itu kita sebaiknya bagaimana? Terus yang kedua, di Ramadan biasanya kan Lailatul Qadar, ada Lailatul Qadar. Nah, untuk mendapatkan itu apakah kita mesti harus di masjid? Jadi terkait dengan tempatnya, masjidnya, atau dengan perbuatan kita. Jadi misalnya kita di rumah juga bangun malam, itu apakah kita juga bisa mendapatkan itu, atau harus di masjid untuk mendapatkan? Saya kira itu Ustaz. Terima kasih. Terima kasih. Baik. Soal al-awwal يعني خاصة في إندونيسيا إننا يعني في كل عام يعني نختلف في بداية رمضان مثلا بين نهضة العلماء والمحمدية. ماذا رأيك في ما حدث في إندونيسيا هذا من اختلاف بداية رمضان؟ ما يحدث في إندونيسيا من اختلاف بين المحمدية ونهضة العلماء
هذا أمر يرجع إلى علماء إندونيسيا ولا أستطيع أن أتكلم فيه، وإنما أستطيع أن أتكلم عن مسألة ذكرها العلماء وهي اختلاف المطالع. يعني أحيانا بلدة تصوم قبل بلدة أخرى، وهذا يأتي بحسب رؤية الهلال. فمثلا نحن في مصر الأرصاد الجوية استطلعت الهلال فرأته فصمنا. دولة أخرى مثلا كالعراق أو أي دولة أخرى استطلعوا الهلال فلم يروه فلم يصوموا، صاموا اليوم أتموا شعبان 30 يوما. وهذا وارد عن الصحابة وعن ابن عباس وعن غيره، ولا بأس في اختلاف المطالع. Untuk kasus NU dan Muhammadiyah yang terjadi di Indonesia, karena saya dari Mesir, saya tidak punya kapasitas untuk menjawab ini, dan tanyalah kepada ulama yang ada di Indonesia perkara hal ini. Saya tidak berani menjawab. Pertama kita menjawab. Khusus untuk permulaan Ramadan yang saya ketahui adalah perbedaannya matali. Perbedaannya matali itu adalah terlihat atau tidak terlihatnya hilal. Misal di Mesir, ketika saya di Mesir dan saya mendengar dari pemerintah bahwasanya hilal sudah terlihat, maka pada saat itu diumumkan hilal sudah terlihat, kita puasa keesokan harinya. Namun misalkan di negara yang lain, di Irak, di negara lain, negara Arab di luar Mesir, hilal keluar tapi tidak terlihat oleh mereka, mendung atau apa. Akhirnya mereka kemudian menyempurnakan Syaban sampai 30 hari. Akhirnya berbeda permulaan Ramadannya. Nah, seperti ini perbedaan matali. Kalau memang Irak dan Mesir berbeda posisinya, ini terjadi yang memang sudah diajarkan oleh baginda Nabi, tidak ada masalah dalam hal tersebut. Soal الثاني يعني كيف يعني هل ليلة القدر لمن يريد أن ينال ليلة القدر هل لا بد عليه أن يتعبد الله في المسجد، مثلا أن يصلي في المسجد، يعني المكث في المسجد، هل لا يجوز عليه في البيت مثلا يصلي ينال ليلة القدر؟ نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكرمنا جميعا بليلة القدر. يا إخوة، يعني مثلا ليلة القدر لو أنت بدأت من صلاة المغرب، صليت المغرب وذكرت الله وتناولت الإفطار وهو عبادة، وصليت العشاء فقد قمت نصف الليل، وصليت التراويح كتب لك قيام ليلة، ثم صليت صلاة الصبح كتب لك قيام ليلة أخرى. كل ما تفعله في ليلة القدر حتى ولو كان عمل خاص بك ونويت به العبادة يدخل في قيام ليلة القدر. يعني مفهوم العبادة في الإسلام واسع. يعني عملك، ذهابك للعمل، هذا في الإسلام عبادة وجهاد في سبيل الله. أن تنفق على أولادك وأن تطعم أولادك وأن تهتم ببيتك، هذا يسمى جهاد. من كان له أبوين يعني ولد وله يخطب أبويه، هذا يسمى جهاد. فمفهوم العبادة في الإسلام واسع، فلا يقتصر قيام ليلة القدر على الصلاة والذكر والعبادة، وإنما كل عمل خير وتقرب إلى الله وفيه نفع لنفسك ونفع للمسلمين هو من قيام ليلة القدر. Nah, ini ada hal yang menarik yang dijelaskan oleh Syekh. Jadi menurut beliau, untuk mendapatkan Lailatul Qadar itu sangat mudah. Semisal orang di bulan Ramadan memang sudah terbiasa setiap harinya sholat isya berjamaah, sholat tarawih, pulang ke rumahnya bermain sama keluarganya, kemudian keesokan harinya dia sholat subuh berjamaah lagi, kemudian pulang. Orang yang melakukan seperti itu saja, ibadah-ibadah yang biasa dia lakukan, andaikan itu bertepatan dengan Lailatul Qadar, maka dia dapat Lailatul Qadar. Karena orang yang kemudian sholat isya berjamaah itu seakan-akan dia sholat malam setengah, maka dia seperti itu sudah dapat. Bahkan ditambah oleh beliau tadi bahwasanya semua ibadah itu definisinya sangat luas. Definisi ibadah dalam Islam sangat luas, tidak tertentu kepada sholat, zikir ataupun membaca Al-Quran. Semisal bertepatan dengan Lailatul Qadar, ada orang yang kemudian punya orang tua yang harus dia rawat karena sakit, dia punya anak kecil yang harus dia temani, itu masuk dalam kategori ibadah yang semuanya beribadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kalau kita paham akan hal ini, maka gampang
berulang sekali kita mendapatkan Lailatul Qadar. Ada lagi? Saya mau tanya, kan tiap hari kita istighfar terus, ampunan apa termasuk ampunan kita pada Allah atau apa pada orang kita bersalah termasuk dalam istighfar itu yang saya dapat pernah berarti. Misalnya apa istighfar masuk menyeluruh artinya ampunan menyeluruh apa kita pada Allah tanpa mengambil apa dari orang itu. لو مثلا شخص استغفر الله كل يوم استغفر الله هل يعني خطأه للناس في ضمن هذه الاستغفار أو فقط بينه وبين الله؟ الخطأ بينه وبين الله الخطيئات الذي بينه وبين الناس في ضمن هذه الاستغفار. على خلاف بين العلماء، ولكن نحن نحتاج إلى الاحتياط. يعني بعض العلماء قال حتى الذنوب التي بينك وبين الخلق إن شاء الله سيغفرها الله ببركة هذا الاستغفار، لأن الله سبحانه وتعالى قال في سورة الأنفال: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيه وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. فاحتياطا نقول يعني نمسك أنفسنا عن ظلم الخلق، ومن أسأنا إليه من الخلق نستغفر الله له. أنت عندما تقول اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، فبهذا تكون دعوت لكل مؤمن ومؤمنة من أول آدم إلى قيام الساعة، ولك بكل مؤمن ومؤمنة دعوت له من أول آدم إلى قيام الساعة لك به ثواب حسنة. الاستغفار هذا عظيم جدا، لكن نقول احتياطا نحاول أن نرد المظالم وألا يكون علينا تبعات. Ada istilah di kalangan ulama, apakah istighfar kita itu juga bisa untuk kemudian istighfar terhadap kesalahan terhadap sesama manusia. Ada istilah, tetapi agar kita kemudian berhati-hati, yaitu hendaklah kita menjauhi sebisa mungkin kesalahan-kesalahan dari manusia, berhati-hati, dan juga agar kita kemudian bisa mendapatkan ampunan dari Allah, kita juga mendoakan dengan lafaz istighfar astagfirullah lil mu'minin wal muslimat. Kita doakan semua orang-orang mukmin dan muslimat, dan juga kita kemudian berusaha untuk melakukan istighfar ini, sehingga kemudian walaupun ada qaul yang mengatakan dengan istighfar kita itu sebenarnya diampuni baik dosa kita dengan Allah ataupun dengan sesama makhluk, karena disebutkan dalam Al-Qur'an wa ma kunna mu'adzibahum wa hum yastaghfirun, dan kita tidak akan mengadab seseorang ketika dia membaca istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. طبعا هذا لمن كان صادقا في التوبة أنه لا يؤذي أحدا من الخلق ولا يظلم أحدا، ومن حصل له منه إيذاء رد إليه مظلمته، هذا إن شاء الله يغفر الله سبحانه وتعالى له. أما من كان مثلا يستغفر وفي قلبه إصرار على ظلم الناس وعلى التسلط عليهم، هذا مشكلة. Maka kita juga harus berhati-hati dalam masalah istighfar ini. Ketika sudah memang kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, kita berhenti kemudian untuk melakukan kesalahan lagi, untuk melakukan kesalahan kepada manusia yang lain. Adapun orang yang beristighfar alhamdulillah tetapi masih terus sering melakukan kepada kesalahan-kesalahan kepada manusia yang lain, ini kemudian yang ditakutkan tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu lagi kalau ada. Waalaikumsalam. Bertanya tentang hadis qudsi yang banyak digunakan sebagai hujah dalam bahasa. Kullu amal Adam lahu ila siyam pada nabi asasi. Yang saya tanyakan bagaimana mudi padahal Allah berbuat apa-apa yang namanya يسأل عن حديث القدسي في الصوم، يعني الصيام لي وأنا أجزي به. الصيام لي مع معنى الصيام لي مع أن الله سبحانه وتعالى لا يحتاج إلى أشياء. بارك الله فيكم يا سيدي. السؤال جميل.
الصوم لي يعني الصوم هذا عبادة خالصة لله لا يدخل فيها رياء، بخلاف العبادات الأخرى. ممكن الحج يدخل فيه الرياء، الصلاة يدخل فيها الرياء، الصدقة يدخل فيها، الصيام لا يدخل فيه الرياء، لأن الصائم يمنع نفسه عن الطعام وعن الشراب وعن جميع المحرمات. لماذا؟ لله سبحانه وتعالى فقط. أما إذا كان صومه ليس لله سيذهب في مكان ويختبئ ويأكل، فلذلك قال لي أي عبادة خالصة وأنا أجزي به، يعني في يوم القيامة هذا الصيام متروك إلى الله سبحانه وتعالى، يعطيك ما شاء من الثواب على هذا الصيام. لم يكن لك على صوم اليوم الواحد مثلا 10 حسنات، لم يكن هذا، وإنما ترك ثواب الصيام له يوم القيامة حتى يكرمك كرما يفوق عقلك وفكرك. Baik, maksud dari as-saumu li kata beliau adalah maksudnya puasa adalah li untuk bukan. Maksudnya Allah adalah bahwasanya puasa adalah satu-satunya ibadah yang tidak bisa terdapat riya di dalamnya. Terdapat riya. Bagaimana riya itu? Orang berpuasa dia tidak makan, tidak minum pasti karena Allah Subhanahu wa taala. Andaikan bukan karena Allah Subhanahu wa taala, niscaya dia akan ke dapur makan ketika gak ada orang, kalau bukan karena Allah. Tapi puasa enggak seperti itu. Pasti orang yang tidak makan, tidak minum karena Allah Subhanahu wa taala. Maka karena seperti itu disebutkan as-saumu li, karena memang tidak ada riya. Kemudian pahala puasa ini berbeda dengan pahala ibadah yang lain. Kalau yang lainnya disebutkan membaca Al-Quran 1 huruf 10 pahala. Tetapi untuk puasa memang dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena nanti di hari kiamat akan diberikan pahala orang-orang yang berpuasa itu yang akan mencengangkan dia dan berada di atas semua ekspektasinya, berada di luar akalnya dan dikaruniai oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pahala yang sangat banyak di hari kiamat. Sudah 3 pertanyaan, untuk kita tutup pasti اللهم لك الحمد يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بنور وجهك الكريم الذي ملأ أركان عرشك العظيم أن تصلي وتسلم على عبدك ونبيك سيدنا مولانا محمد صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا. اللهم إنا نسألك بحبك لسيدنا محمد وبحب سيدنا محمد لك وبالسر الذي بينك وبينه أن توفقنا وأن تيسر لنا أمورنا وأن تشرح لنا صدورنا وأن تصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم آمين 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 يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.